Attends, laisse-moi y aller en avis. Ta gueule, tiens. Chope-le. Je peux le gaver dessus. Wesh. Il meurt. Je l'ai eu. De rien. Je l'ai eu à l'arc. C'est moi qui l'ai eu, Goran. À l'arc. Je sais, c'est ce que je viens de te dire, frère. Ah non, Je suis gentil avec toi. Je l'ai eu à l'arc. T'as déjà entendu, je l'ai eu. Tu veux une T3 ou pas? Oui, oui. Non. Bah va te faire enculer. J'ai une